Sasha sanibonani emabhasini, sanibonani emakhaya, siyanivusela nawe dzadzewethu, nawe mfowethu, nawe gogo, nawe mkhulu kwasani, ngiyanivusela. Nivusela nguye u-Olazias, umfana welicembu labo Ben 10 baseSwatini. Nginivusela nje bafowethu, nginivusela ngenhlonipho lenkulu, ngithi asigijimeni singene ka-YouTube, sithi sidownload, silike, noma ungathi bomagudla titolo utawuvela uyithole leyo ngoma, uthi why umbulali, why umbulali, itawuvela ivele leyo ngoma leyo. Ngiyakwethembisa, hayi inemlayelo. Awethando lashona buta, awethando lashona buta. Sure, it's Pizzo P. Okay. Angitshele kahle mfethu, kanembeza washo naphi, songaze umbeke sandla, uvele umgwaze vele ngaphandle kwelicala, wayimbulale vele, siyokhala kube nini, siyongcwaba kube nini, kanti vele kuyoba nini, bacela abantu vele, bantu bayadzinga uthando, bayadzinga ukuphila, amdala ithethelela, samphela sonke sive, amdala isalubuke, ulandi badlalayo. Ulalela, niwayo umbulala, umbulalela, niwayo umbulale, umbulalela, niwayo umbulala.